sikhohlwa amakhosikazi ethu, sikhohlwa amadoda ethu, sikhohlwa iy'ngane zethu. Uma singena lapha singena siyithuntuta sitshinge sikhoma phansi siguqe ngedolo. Abantu baze babuze ukuthi kwenzakalani, sithi baba sandla zami nyawo zami njengoba sengila yonke into yami ayikhonze wena wonke amehlo ami izandla iy'nyawo ngisho nendlebe yami ayilalela ukukhuluma kwakho manje. Bazalwane into eyosilimaza uba singene siqalaza abantu mese lo osiholayo asibonisise into esingadinga ukuyibona. Kanti uma sihamba ngomoya singena sizwe kuyo umoya ukuthi namhlanje sawukwenza njani. Singena sikhohlwe usizo ukuthi asinamali asinanjani asisebenzi akunjani ini uma sangena ngaloyo mnyango singena sesiphakamisa izandla sithi izandla zami nawo zami sisho nje thatha konke Nkosi Nkosi yami kanye nezimpahla lokho bosatha nezimpahla. Sivuke amaqandela esiphapha kuthi izimo sithi siyafika sizosikhumbuza ikhwebe isimo sakho sikhwebe sithi musu kuhlabelela kakhulu losisi musu kuthandaza musu ukhala wathandaza zakhala wena ngoba useyinkingeni ngoba ulezi ikweletu ukhalelana kusho ukuthi asisezwa lutho sekhona siholayo uyosihlabelelisa ngomoya uyosithandazisa ngomoya uyosenza sikhonze ngomoya sikhonze sikuye.